Kuwa tangu tujinyakulie uhuru ni hospitali nne za umma tu na zingine mbili za matibabu maalum ambazo zimekuwa zikitoa huduma za matibabu kwa watu milioni 4.4 wanaoishi jijini Nairobi. Hospitali hizi za umma zilizokuwa awali ni pamoja na hospitali ya rufaa ya Kenyatta, hospitali ya Mbagathi, hospitali ya Pumwani, hospitali ya Mama Lucy Kibaki na pia mbili za matibabu maalum ikiwemo hospitali ya Mathare na hospitali ya rufaa ya National Spinal Injury. Hii ndiyo maana chini ya uongozi ya Rais Uhuru Kenyatta, huduma za jiji la Nairobi NMS imejenga hospitali mpya za umma 28 katika maeneo tofauti jijini Nairobi. Hospitali hizi 28 za umma zilizojengwa upya sasa zinawahudumia wakazi takriban milioni 3.1 katika mitaa ya mabanda na maeneo mengine jijini Nairobi, ikiwemo hospitali ya Soweto Kayole ambayo inawahudumia wakazi takriban 50,700, hospitali ya Mudhua Udhiru ambayo inawahudumia wakazi takriban 55,500, hospitali ya Gatina Dagoreti ambayo inawahudumia wakazi takriban 63,000 hospitali ya Gishagi Kangemi ambayo inawahudumia wakazi takriban 24,200, hospitali ya Mukuru kwa Ruben ambayo inawahudumia wakazi takriban 27,100, hospitali ya Mukuru kwa Njenga ambayo inawahudumia wakazi takriban 24,500, hospitali ya Tasia kwa Ndege ambayo inawahudumia wakazi takriban 28,600, hospitali ya Kiandaa Kibera ambayo inawahudumia wakazi takriban 61,500, hospitali ya Undugu Highrise ambayo inawahudumia wakazi takriban 14,700 na hospitali zinginezo ambazo zimewafaidi sana maelfu ya wakazi wa Nairobi. Maendeleo haya ya ujenzi wa hospitali za umma katika mitaa ya mabanda ni kati ya malengo kuu ya Rais Uhuru Kenyatta ya kuhakikisha kwamba huduma za afya za hali ya juu zimeletwa karibu na wananchi wa kawaida na kwa bei nafuu. Sasa wajua. Je, wajua? Wajua kuwa Rais Uhuru Kenyatta ametilia manani suala la kuwaunganishia Wakenya umeme? Tangu tujinyakulie uhuru hadi mwaka wa 2013 ni nyumba milioni 2.3 tu zilizokuwa zimeunganishiwa umeme. Lakini katika miaka tisa ambayo Rais Uhuru Kenyatta amekuwa uongozini, jumla ya nyumba milioni 6.3 zimeunganishiwa umeme. Hii inamaanisha kuwa nyumba 1787,500 zimeunganishiwa umeme kila mwaka tangu Rais Kenyatta alipochukua uongozi. Kenya sasa pia ina megawati 2600 za umeme ikilinganishwa na megawati 1300 zilizokuwepo kabla ya mwaka 2013. Juhudi hizi za Rais Kenyatta zimeiweka Kenya kwenye nafasi ya kwanza Afrika katika uunganishaji wa umeme. Kenya pia sasa inatumia asilimia 73 ya nishati safi ikilinganishwa na mataifa mengine barani Afrika. Sasa wajua. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Chigosori na Steven Ndemo nomoroberio bw'ogokomanya igoro yaria gokorekana ase ebirubo bie chigosori ao ao korwa orogongo rw'ogusii Kenya na ense engima nabe kagokomanyia na gokorentera ababwatani ao ao korwa ase chiligi buna National Super League, KPL, EPL, Bundesliga na echinde chinyinge kera rituko ria Jumamosi gochakera chinsa kianda goika chinsa ikomi na ibere chiamaragoba. Chigosori ime ya Ndizi TV. Omokenene okaranda okaribia esichera nyagoseta, Omokenene okaranda okaribia enchera nyagoseta, Akaingochia akainkoronga oraiya. Ching'igikero chi'omogusii nomoroberio bw'egekoro ki'omogusii, oyore nekerenga ki'ogokomanyia chimbwa chi'omogusii, ching'encho, chinsoni, amo noboroso bwa mwanyagetinge. Igo mpaka omanye, naki ankorera abana bamura bakabekirwe ase ebis- em- egesarate ki'omong'o omogaka bache egesa, omogaka onya kobatebia amang'ana ayio. Na omong'ina nere oikaransa nabo abande aria nyomba mwane ase baikaransete, nere ogokomia abaiseke. Abagaaka abare konyara baare ase emeino. Omoraria Vincent Onyancha nigo aisaransire nabamanyi b'ekegusii erio gokoinyoria, kogosemia na gokomanyia igoro ye chinyigekero echio. Chingekero chi'omogusi. Aiga nigo tokorigereria amange twakwana amange ekero togokwanera igoro ye chingekero chi'omogusi. Twesemie ekegusii naki ebinto biare naki ebinto bire. Tware tariki nere kera rituko ria Alamisi chinsa ibere chia botuko, naboigo moiroro rituko ria Ijuma chinsa isano na ibere ne chidaeka ikomi na isano chia mogaso. Kera omonto nabwate omogano oye korwa aiboretwe goika bono. Korende nkeroo egento ekemo kegwatanana omogano oyomo gochia ase omogano onde, na egento ekio nomokia bw'ogwetoma kegima. Ekerengo ekenene ase omoroberi oyo nokorua ogosigita gochia ase omonto onde, erio nere amanye gwetoma goika ebirengo bia igoro. Brian Sagini Isena nigo airire ribaga erio na goisaransa nabanto ao ao erio gokorentera emegano yabo. Kera rituko ria Ijuma chinsa ibere chia botuko, naboigo moiroro rituko ria Jumapili chinsa isano na isato goika chinsa kianda ime ya Ndizi TV. Naende ne chingaki chingiya tokonyorana ase emesa y'amang'ana amaya ekero chiaragire chinsa isano na ibere chia bono omogaso, rituko neria Aramisi chitariki ikomi na isano nemo, omotienyi o ikomi na kabere omwaka o chilifu ibere na emerongo ebere noyomo. Ekero nkokwarigania ase emesa y'amang'ana erinde nyare gokomanya, nario aria togenderete gokwarigania rikuru riagakiete goika bono iga. Inyorana, nabo okogenda gotobwatia ase ensemo eria y'emetandao ase ensemo ya Facebook, Ndisi TV News, na ase ensemo eria ya YouTube, Ndisi TV News, ase ensemo eria ya Twitter, nabo ogototweet at Ndisi TV News. Igo kaba amo nainche goika omoerio buna botambe, erieta riane Brighton Makori. Maega y'abanto batato gotoekana nebinyinyi bia Omicron ebi bia Covid-19 ime y'ense yaito ya Kenya, nigo bono omowasiri bw'obochenu Mutahi Kagwe atebire buna abanto abwo abwo batogete nebinyinyi ebi mbari baruete ase chinse chisiko korende nigo bono babekire emerobio yabe neri kweneke buna gose omokenya onde bwensi nare otogekanire nebinyinyi ebio. Nigo amentire goteba buna nigo babekire emeroberio ao ao eri kweneke buna nonya nabanto baria bagenderete gosoa ase ense ya Kenya nkorengwa bare maega batarasoa bono Nigo, nigo bo, naboigo nigo aboria Abakenya kogenda kobwatia amachiiko na amaragwa aria abekirwe n'egisara y'obochenu erio gwetanga korwa ase ebinyinyi bia Covid-19. Omicron variant among some of the travelers who have been who have been traveling through Kenya and we have at least 3 cases so far. We have a lot of other samples that we are sequencing so in the next 2 days I will be able to confirm the spread or otherwise of the Omicron variant uh, in the country. As I had said earlier, what we are uh, hearing and what the information we are getting from other countries across, um, across the world are that the variant spreads very, very, very quickly, very fast. Um, the effect of the spread is that uh,